Даиманна вай олуш ду, цхьаъ хилахьара, цхьаъ дахьара, хӀара, важа. Даиманна цхьа хӀума хиларе ма хьежа, хьо хьайн АллахӀана тӀеверза. Дуьххьара хьайн мах хадабе. Хьайн мах хадабе, хьо мел муьтӀахь ву хьайн Далла, хьайн мах хадабе, мел кийча ву хьо аьлла. Масала, АллахӀ Дала боху: «وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة». Аша кечам бойла цу керстаган дуьхьал шайн ницкъ ма бу. Амма уггар хьалха ахь бан безаш болу кечам иза хьайн дагца бу хьуна ахь. Хьайн дагца бу хьуна ахь иза. Хьоьгахь мел чӀогӀа герз хиларх, мел дукха эскар хьуна тӀаьхьахӀоьттина хиларх а, нагахь санна АллахӀаца йолу юкъаметтиг хьан дика яцахь, хьан эскаро, хьан герзо хьуна цхьаьллиг цхьа толам лур бац хьуна. Цундела хӀора бусалба и толам безаш волу ша, и пачхьалкх езаш волу ша, и шарӀ дӀахӀотто лууш волу ша, хӀора ша цунна тӀеверзийла дуьххьара. Хьайн ийманца, хьайн собарца, хьайн доьналлица, хьайн ихьсаница дуьххьара хьо тӀеверзийла, хьо, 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 хӀора тӀеверзийла, со, вай шадерриге а. Вай нагахь санна АллахӀана тӀедерзахь, вай АллахӀана тӀедерзахь, АллахӀ Дала и воккха мостагӀа жима вийр ма ву. «وكم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله». Хийлаза яккхий тобанаш эша ма яйтина боху Дала ша кегий тобанашка, и шадерриге хилира шен пурбанца. 300 эскаро 40 000 тӀамхо эшийна дуьне ду хӀара, 340 000. Иза шадерриге маца хилира, بإذن الله, АллахӀан пурбанца. Дауд-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шена юкъахь а волуш, цу хенахь иза пайхамар вацара, 18 шо бен дацара цуьнан. Амма и шадерриге بإذن الله. ХӀунда аьлча уьш шаберриге и 300 бен вацахь, АллахӀана тӀебирзина бара уьш. Доггах берза ма-беззара, цундела АллахӀ Дала царна толам белира. Цундела дан дезаш дерг хӀун ду хьуна аьлча, хӀора АллахӀана тӀевоьрза, АллахӀаца гергарло дӀатосу, АллахӀаца юкъаметтиг дӀатосу, АллахӀана муьтӀахь хуьлу, шегахь долу хьарам долу хӀумаш Ӏаддуьту, хьанал хӀумаш, шен ницкъ ма-ббу кхочушдо фарзаш, суннаташ. Хьо хӀора АллахӀана тӀевоьрзу, АллахӀ Дала хьуна хьо шена тӀевирзина аьлла, хьуна толам ло. АллахӀ Дала делла дош ду хьуна, шена тӀевирзинчунна, ша волче виъначунна ша толам лур бу аьлла. «إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا». Ша баккъалла а толам лур ма бу шен пайхамаршна а, иштта ийман диллина болчу нахана а дуьнен чохь. Эхартахь а АллахӀ Дала делла дош ма ду, ийман диллина болчу нахана ша толам лур бу аьлла дуьнен чохь, эхарт дийнахь а. Дуьнен чохь АллахӀ Дала толам лур бу царна, эхартахь Дала толам ло царна, жоьжахатех кӀелхьара бохуш. ХӀокху Сабаан масал далар хӀун маьӀна ду хьуна аьлча, цара санна аша шена баркалла ца олий, шуьгара толам дӀабоккхур бу шуна, сий дӀадоккхур ду шуна, боху Дала. Нагахь санна аша баркалла олий, шуна толам хьалур бу шуна, сий схьалур ду шуна. Цундела хьуна баккъалла а бусалба пачхьалкх езахь, мохк безахь, латта а дезахь, шарӀ а дезахь, хьо а нисло, хьо а нисло, хьо а нисло, шу хӀора нисделларш АллахӀ Дала, я аша пӀелг тӀе пӀелг ца тухуш толам лур бу хьуна шуна. Цуьнан ницкъ бу хьуна и бала. И ниӀматаш цуьнан хӀинца а долуш ду хьуна, и муӀжизаташ хӀинца а долуш ду хьуна. Амма ахь баркалла ца алахь, тӀаккха АллахӀ Дала и толам дӀа а боккху хьуна. Сийсазал тӀекхетар бен, кхин саца ца соцу хьуна иза. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна.